السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Seperti biasa beliau memulai khutbahnya muhadharah di hari ini dengan membaca muqaddimah khutbatul hajah yang biasa dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dengan diawali memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau juga bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyebutkan 3 ayat yang biasa disebutkan dalam khutbatul hajah. Setelah itu beliau melanjutkan dengan hadits bahwa sebaik-baik petunjuk adalah kitabullah dan sebaik-baik ucapan adalah ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga beliau mengingatkan setelah itu dengan hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bahayanya bid'ah. Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua dari kesesatan dan dari bid'ah. أيها الإخوة المباركون، يقول الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم آمرا له ومن معه من المؤمنين أن يستقيموا كما أمروا. قال سبحانه: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. والاستقامة التي أمر الله بها نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم والمؤمنين في هذه الآية هي التي وصى بها صلى الله عليه وسلم سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه لما طلب منه قولا فاصلا في الإسلام، فقال: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا
لا أسأل عنه أحدا بعدك أو غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. Kemudian setelah itu beliau berkata, ayuhal ikhwah, wahai sekalian ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, memerintahkan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan siapa saja yang bersamanya dari orang-orang yang beriman untuk beristiqomah sebagaimana mereka diperintah dalam firman-Nya, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Istiqomalah kamu sebagaimana kamu diperintahkan dan bersama orang-orang yang bertobat bersamamu. Wala tatagaw, jangan kamu berbuat melampaui batas. Innahu bima ta'maluna basir, sesungguhnya Dia Allah Subhanahu wa taala Maha melihat dengan apa saja yang kalian lakukan. Dan istiqomah itu adalah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada nabinya. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada orang yang beriman dalam ayat ini. Dialah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam wasiatkan kepada Sufyan Ibn Abdullah As-Saqafi radhiyallahu taala anhu tatkala belum meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengucapkan sebuah ucapan di dalam Islam yang dia tidak akan bertanya lagi kepada seorang pun setelahnya. Dia berkata, wahai Rasulullah, ucapkanlah kepada saya dalam Islam sebuah ucapan yang saya tidak akan bertanya lagi kepada seorang pun setelahmu, atau dalam satu riwayat selainmu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kul, katakanlah, amantu billahi tsumma istaqim. Katakanlah saya beriman kepada Allah, kemudian beristiqomalah di atas hal tersebut. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullah في بيان معنى الاستقامة قال رحمه الله الاستقامة هي سلوك الصراط المستقيم وهو الدين القيم من غير تعويج عنه يمنة ولا يسرة، ويشمل ذلك فعل الطاعات كلها الظاهرة والباطنة وترك المنهيات كلها كذلك. فصارت هذه الوصية جامعة لخصال الدين كلها. Berkata Imam Ibn Rajab rahimahullah dalam menjelaskan makna istiqomah yang ada dalam hadits tadi, demikian pula dalam ayat yang sebelumnya. Istiqomah kata beliau, hiya sulukus siratil mustaqim. Dia adalah menempuh jalan yang lurus, yaitu agama yang lurus tanpa ada kebengkokan darinya, tidak ke kanan, tidak pula ke kiri. Itulah disebut istiqomah. Kita menempuh jalan yang lurus, yang tidak bengkok. Dan ini mencakup seluruh perbuatan ketaatan, apakah yang nampak ataupun yang tersembunyi, dan juga mencakup meninggalkan seluruh yang dilarang, yang nampak ataupun yang sembunyi. Maka jadilah wasiat ini, itu wasiat dari Nabi tadi, adalah wasiat yang melingkup seluruh perkara agama. والاستقامة فضلها كبير، وهي سبيل للسعادة والطمأنينة في الدارين،
وسبب للخلد في جنات النعيم. فقد ذكر الله سبحانه وتعالى ذلك في غير ما موضع من كتابه. قال سبحانه: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Istiqomah yang disebutkan pengertiannya tadi, menempuh jalan yang lurus, yang tidak ke kiri dan ke kanan, keutamaannya besar. Dialah jalan kebahagiaan, jalan ketenangan di negeri akhirat setelah negeri dunia. Dia adalah sebab yang menyebabkan kita kekal di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan. Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan hal tersebut pada banyak tempat dalam kitabnya. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang berucap dan berkata sesungguhnya Rabb kami adalah Allah, setelah itu mereka beristiqomah, maka fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada rasa takut atas mereka, tidak pula mereka bersedih hati. Ulaika ashabul jannah. Mereka yang berkata tadi Rabb kami adalah Allah, kemudian istiqomah, mereka lah penghuni surga. Khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan terhadap apa yang pernah mereka lakukan. وحقيقة الاستقامة في الشرع تتضمن أمرين. الأمر الأول السير على الطريق، وهذا المعنى يفسره قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. والثاني الاستمرار والثبات عليه حتى الممات، وهذا المعنى تفسره بقية الآية: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيكون المعنى: استقيموا واثبتوا على التقوى حتى يأتيكم الموت وأنتم على ذلك. Hakikat yang sebenarnya tentang al-istiqomah dalam syariat, menurut pandangan syariat, adalah terkandung di dalamnya dua perkara. Perkara yang pertama, istiqomah adalah as-sair ala thariq. Kita berjalan di atas jalannya Allah Subhanahu wa taala. Inilah makna yang ditafsirkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Ini yang pertama. Kita berjalan di atas jalan Allah, itu namanya istiqomah. Yang kedua, al-istimrar was-sabatu alaihi hatal mamat, kata beliau. Yang kedua, istiqomah itu antum terus-menerus dan kokoh di atas jalan tadi sampai meninggal. Itu namanya istiqomah. Kita berada di atas jalan dan terus berada di atasnya. Inilah makna yang ditafsirkan oleh sisa ayatnya. Kelanjutan dari ayat tadi, yaitu wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kalian meninggal kecuali dalam keadaan kalian berada di atas Islam, berserah diri kepada Allah. Maka makna ayat tadi adalah
istaqimu wasbutu ala taqwa hatta ya'tiyakumul maut. Makna ayat tadi adalah istiqomalah, kokohlah di atas takwa sampai kematian itu datang kepada mereka, kepada kalian, kalian tetap seperti itu. وقد أكد ذلك الحديث الصحيح فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن في سفر فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها وتجيء فتنة فيرقق بعضها بعضا وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه ومن بايع إماما فأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه إن استطاع فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر رواه مسلم. Kemudian kata beliau, ini makna telah dikuatkan, telah didukung oleh hadis yang sahih dari Abdullah ibn Amr radhiyallahu taala anhu. Beliau berkata, nada munadi Rasulillah, penyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil. Wa nahnu fi safarin, dan kami sedang berada dalam sebuah perjalanan. Fajtama'ana ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka kami pun berkumpul di sekitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi berkata, innahu lam yakun nabiyyun qabli, sesungguhnya tidak ada seorang nabi pun sebelumku, illa kana haqqan alaihi ayyadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum, kecuali wajib baginya untuk menunjuki umatnya di atas kebaikan apa yang dia tahu bahwa itu kebaikan untuk umatnya. Wa yunzirahum syarra ma ya'lamuhu lahum, dan mengingatkan mereka akan keburukan yang mereka tahu bahwa itu adalah keburukan untuk mereka. Dan sungguh kata beliau, umatku kata Nabi akan dijadikan keselamatan pada generasi pertamanya. Kemudian akan ditimpa oleh cobaan di generasi belakangan. Ada perkara-perkara yang kalian ingkari. Datang fitnah, maka kadang sebagian mereka memperbudak sebagian yang lain. Datang lagi fitnah, cobaan dan ujian itu, seorang yang beriman akan berkata, ini adalah kebinasaanku. Kemudian tersingkap fitnahnya, dia selamat, tapi datang lagi fitnah, seorang beriman akan berkata, ini saya akan binasa di dalamnya. Maka siapa yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin diselamatkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka hendaklah dia mendatangi apa yang dia cita-citakan.
Dalam keadaan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat, yaitu dia mendatangi kematiannya, menjumpai kematiannya dalam keadaan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat, dan akan datang kepada manusia hal-hal yang dia senang itu datang kepadanya. Siapa yang membaiat seorang imam, kemudian dia berikan telapak tangannya dan dia serahkan ketaatannya, ya, maka hendaklah dia mentaatinya semampunya. Ketika ada seorang imam, dia mengulurkan tangannya untuk kita baiat, dia tulus dalam hal tersebut, maka hendaklah kita mentaatinya semampu kita. Fa in jaa akhar yunazi'u, kalau datang yang lain yang yunazi'u, menyelisihinya, yang melakukan kudeta terhadapnya, fadribu unuqa al-akhar, maka penggarlah leher yang lain itu. Ini yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan hakikat daripada istiqomah itu adalah istiqomah yang tidak diubah oleh ujian dan cobaan. أيها الفضلاء، تتحقق الاستقامة بأمور أولها أداء الفرائض والواجبات، وأهمها وأسها التوحيد، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، هو أوجب الواجبات وأعظم الحسنات وأفضل الطاعات، وهو أول ما أمر الله به عباده، وهو حقه عليهم، وهو مفتاح دعوة الرسل. Kemudian beliau berkata, ayuhal fadala, wahai orang-orang yang utama, sesungguhnya istiqomah itu akan terwujud kalau kita melakukan beberapa perkara. Yang pertama, kita menunaikan kewajiban. Dan yang paling pentingnya serta yang paling pokoknya adalah tauhid, yaitu bersyahadat bahwasanya tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah, dan Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling wajib yang harus kita tunaikan. Inilah kebaikan yang paling besar. Inilah ketaatan yang paling utama. Dialah yang pertama sekali yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan hambanya. Dialah hak Allah atas hamba. Dia adalah kunci daripada dakwah para rasul Allah Subhanahu wa taala. وتحقيق ذلك بعبادة الله وحده لا شريك له وإخلاص الدين له، ويتبع ذلك تحقيق متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم، فإن ذلك مقتضى الشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Tentunya hal tersebut bisa terwujud kalau kita hanya beribadah kepada Allah saja, tidak menduakannya dengan sesuatu apapun. Istiqomah untuk menunaikan kewajiban dua kalimat syahadat, yaitu terwujud dengan mengikhlaskan agama ini hanya untuk Allah. Kemudian setelah itu kita mewujudkan bagaimana kita mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguhnya hal tersebut adalah merupakan keharusan dua kalimat syahadat, yaitu syahadat la ilaha illallah, tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah, dan syahadat Muhammad adalah Rasul Allah Subhanahu wa taala.
والأمر الثاني مما تتحقق به الاستقامة الصلوات الخمس، فهي قرينة التوحيد في الكتاب والسنة. Perkara yang kedua yang bisa mewujudkan istiqomah di atas agama ini adalah tentunya kita menjaga sholat 5 waktu. Ini adalah pasangannya tauhid dalam Al-Quran dan Sunnah. Ini gandengannya. Kita bersyahadat dan kita menjalankan sholat 5 waktu. ومما تتحقق به الاستقامة أيضا الزكاة والصيام والحج، هذه أركان الإسلام. Dan termasuk yang akan mewujudkan keistiqomahan di atas agama adalah juga kita mengeluarkan zakat. Kita berpuasa. Kita berhaji. Inilah rukun Islam. وأيضا أداء الواجبات الأخرى كالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وحقوق العباد، وكلها تدخل في الفرائض فتكون مما يحقق الاستقامة. وعليه فالاستقامة إنما تتحقق بأداء حقوق الله وحقوق العباد. Kemudian di antara yang bisa mewujudkan kita sebagai orang yang beristiqomah, yaitu dengan cara menjalankan kewajiban-kewajiban yang lain selain rukun Islam tadi. Seperti kita selalu mengajak kepada kebaikan, kita selalu melarang dari kemungkaran, dan kita selalu menunaikan hak sesama kita. Seluruhnya itu masuk dalam kewajiban. Maka dia akan termasuk dalam perkara yang mewujudkan keistiqomahan. Maka kewajiban dari seorang yang ingin istiqomah adalah dengan mewujudkan penghambaannya kepada Allah, menunaikan hak Allah, dan juga menunaikan hak hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. ومما يحقق كمال الاستقامة كمال الاستقامة أيضا أداء النوافل. ومن حكمة الله أن شرع لعباده نوافل الطاعات في جميع العبادات كالصلاة والصدقة والصيام والحج وسائر الطاعات التي فرضها الله على عباده، فشرع من جنسها ما هو تطوع. Dan juga di antara yang akan mewujudkan keistiqomahan di atas agama adalah kita menunaikan perkara-perkara sunnah. Kita melakukan hal-hal yang disunnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk hikmah Allah adalah Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan kepada hambanya perkara-perkara sunnah dari ketaatan dalam seluruh ibadah. Seperti solat, ada solat sunnah. Puasa, ada puasa sunnah. Haji, ada haji sunnah. Dan seluruh ketaatan yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada hambanya, dia syariatkan juga yang sejenis dengannya yang merupakan perkara yang sunnah. ومما يحقق الاستقامة كذلك اجتناب المحرمات واجتنابها يكون بامتثال المأمورات واجتناب المحظورات، وأهمها
الكبائر. ومن اجتنب الكبائر فهو على خير كثير. قال الله تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. قال الشيخ السعدي رحمه الله: وهذا من فضل الله وإحسانه على عباده المؤمنين، وعدهم أنهم إذا اجتنبوا كبائر المنهيات غفر لهم جميع الذنوب والسيئات، وأدخلهم مدخلا كريما كثير الخير، وهو الجنة المشتملة على ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kemudian kata beliau, di antara yang mewujudkan keistiqomahan di atas agama Allah adalah dengan cara kita meninggalkan yang diharamkan. Kita melakukan yang wajib, tambah dengan yang sunnah, tinggalkan yang haram. Dan meninggalkannya caranya adalah, cara meninggalkan yang haram adalah dengan melakukan perintah, meninggalkan larangan. Dan yang paling pentingnya adalah, kata beliau, al-kabair, kita tinggalkan dosa besar. Dan siapa yang meninggalkan dosa besar, maka dia adalah orang yang berada di atas kebaikan yang banyak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an." Jika kalian menjauhi dosa-dosa besar yang kalian dilarang darinya, nukaffir ankum sayiatikum, maka kami akan menggugurkan dosa-dosa kalian. Wa nudkhilkum madkhalan karima, dan kami akan memasukkan kalian di tempat masuk yang penuh dengan kemuliaan. Berkata Syekh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, wa hadza min fadlillahi wa ihsanih ala ibadihi. Ini adalah termasuk keutamaan Allah dan kebaikan Allah kepada hamba-hambanya al-mu'minin yang beriman. Wa'adahum, Allah menjanjikan kepada mereka, annahum idza jtanabu kaba'iral manhiyat, bahwasanya apabila mereka menjauhi dosa-dosa besar dari yang dilarang, ghufira lahum jami'ad dzunub wasayyi'at, maka akan diampuni untuk mereka seluruh dosa dan kesalahan. Wa adkhalahum madkhalan karima, dan Allah akan memasukkan mereka ke tempat masuk yang mulia. Katsirul khair, banyak kebaikannya. Apa itu? Kata Syekh Abdurrahman, wa huwal jannah, yaitu surga. Al-mustamil ala ma la ainin ra'at, yang di dalamnya terdapat apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, bahkan tidak pernah terbetik dalam hayalan seorang hamba. وفعل الفرائض كذلك يكفر الصغائر. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن ما اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. والكبيرة العمل الذي فيه حد في الدنيا أو وعيد في الآخرة أو نفي إيمان أو ترتيب لعنة أو غضب عليه. Itu tadi cara pertama. Supaya kita istiqomah adalah kita meninggalkan yang dilarang. Yang kedua, beliau juga sebutkan dengan cara melakukan perintah
Meninggalkan yang dilarang itu penghapus dosa. Demikian pula melakukan perintah itu juga penghapus dosa. Tapi menghapus dosa-dosa kecil. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-shalawatul khams," salat 5 waktu. Wal jumu'ah ilal jumu'ah, Jumat ke Jumat berikutnya. Wa Ramadan ila Ramadan, Ramadan ke Ramadan berikutnya. Mukaffiratun, itu adalah penghapus dari dosa-dosa yang kita lakukan. Lima bainahun, terhadap apa yang ada di antara keduanya. Majtunibatil kabair, tapi selama dia meninggalkan dosa besar. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan selainnya. Dosa besar itu cirinya, kata Syekh, dia adalah perbuatan yang ditegakkan hukumnya di dunia ini. Seperti mencuri, dipotong tangannya, berzina, dirajam. Kapan ditegakkan hukum di dunia ini, maka itu ciri dosa besar. Atau dapat ancaman di akhirat. Atau dikatakan tidak beriman. Atau disertakan laknat orang yang melakukannya. Atau yang melakukannya Allah Subhanahu wa taala memurkainya. Ini tanda dan ciri dari amalan yang merupakan dosa besar. قال الله تعالى في كتابه الكريم: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. قال الإمام السعدي رحمه الله: ذكر الله وصفهم فقال: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش، أي يفعلون ما أمرهم الله به من الواجبات التي يكون تركها من كبائر الذنوب، ويتركون المحرمات الكبار كالزنا وشرب الخمر وأكل الربا والقتل ونحو ذلك من الذنوب العظيمة، إلا اللمم، وهي الذنوب الصغار التي لا يصر صاحبها عليها، أو التي يلم بها العبد المرة بعد المرة على وجه الندرة والقلة. هذه ليس مجرد الإقدام عليها مخرجا للعبد من أن يكون من المحسنين، فإن هذه مع الإتيان بالواجبات وترك المحرمات تدخل تحت مغفرة الله التي وسعت كل شيء. ولهذا قال: إن ربك واسع المغفرة فلولا مغفرته لهلكت البلاد والعباد ولولا عفوه وحلمه لسقطت السماء على الأرض ولما ترك على ظهرها من دابة. Kata beliau, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Hanya milik Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Liyajziyal ladzina asa'u bima 'amilu. Yaitu untuk Allah Subhanahu wa taala membalas orang-orang yang berbuat jahat dengan sebab perbuatannya dan membalas orang-orang berbuat baik dengan kebaikan. Dan orang-orang yang meninggalkan dosa besar serta al-fawahish, perkara-perkara yang keji,
illal lamam, kecuali dosa kecil. Sungguh Allah Subhanahu wa taala maha luas ampunannya. Berkata Syekh Sa'di rahimahullah, Allah menyebutkan ciri mereka. Ciri mereka yaitu mereka adalah orang-orang yang menjauhi dosa besar. Yaitu mereka, kata Syekh, melakukan apa yang Allah perintahkan berupa kewajiban. Yang mereka meninggalkan dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar. Kecuali meninggalkan dosa-dosa besar yang diharamkan. Seperti zina, minum khamar, makan riba, membunuh, dan yang semisalnya dari dosa-dosa besar. Kecuali dosa kecil. Dosa kecil yang pelakunya tidak terus-menerus melakukannya, atau dia terkadang melakukan, terkadang tidak. Dia lakukan jarang, itu disebut dosa kecil. Maka ini tentunya bukan sekedar dia melakukannya langsung dia keluar dari orang yang baik. Orang yang melakukan dosa kecil hendak keluar dari nama orang baik. Sesungguhnya ini kalau dia melakukannya yaitu dosa kecil bersamaan dengan dia melakukan yang wajib, meninggalkan yang diharamkan, maka akan masuk dalam pengampunan Allah Subhanahu wa taala yang pengampunannya itu meliputi segala sesuatu. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya Rabbmu maha luas ampunannya. Kalau bukan karena pengampunan Allah, maka negeri ini akan hancur, hamba-hamba akan binasa. Kalau bukan karena maafnya Allah, maka langit akan jatuh ke bumi disebabkan dosa pelakunya dibawa. Kalau bukan karena maafnya Allah, maka Allah tidak akan membiarkan di atas muka bumi ini seekor binatang yang melata pun yang berjalan di atasnya dengan sebab kesalahan yang mereka lakukan. وللاستقامة أسباب أسباب. أول هذه الأسباب صحة الإيمان واليقين، لأن الانحراف والفتور والتراجع ينشأ عن ضعف اليقين. وكلما كان الإيمان أقوى كلما تحققت الاستقامة وتكاملت وتمت. فاليقين يحمل على الصبر، والصبر هو قاعدة الاستقامة. فكل من الصبر واليقين عماد للاستقامة، ولا يؤتى الإنسان إلا من ضعف إيمانه ومن ضعف يقينه ومن ضعف صبره. Kemudian berikutnya beliau berkata, istiqomah itu ada sebabnya. Untuk tetap di atas jalan Allah, itu ada sebabnya. Yang pertama adalah benarnya keimanan kita dan keyakinan kita. Karena kesesatan, futur, kita kembali ke belakang, itu muncul dari lemahnya keyakinan. Ketika kita tidak beristiqomah di atas sesuatu, berarti kurang keyakinan kita. Setiap kali keimanan kita kuat, maka pasti akan terwujud istiqomah. Akan sempurna keistiqomahan kita. Keyakinan itu membawa kita untuk selalu bersabar. Dan kesabaran itu adalah tiangnya istiqomah. Setiap orang yang bersabar
Setiap dari kesabaran dan keyakinan itu merupakan tonggaknya istiqomah. Seorang tidaklah digoda kecuali dari kelemahan imannya, dari kelemahan keyakinannya, dari kelemahan kesabarannya. Itu seorang didatangi oleh syaitan dari arah itu. ومن أسباب الاستقامة أيضا العلم بالدين وتدبر القرآن والسنة، وتدبرهما يورث المعرفة بما أمر الله به وبما نهى عنه. وفي القرآن الترغيب والترهيب والوعد والوعيد، ومعرفة العبد بعاقبة الطاعة والمعصية من جنة ونار سبب كبير للاستقامة. Kemudian yang kedua, termasuk kata beliau sebab kita bisa istiqomah, kita punya ilmu agama. Kita punya ilmu. Mentadaburi Al-Quran, mempelajari sunnah. Mentadaburi keduanya, itu akan melahirkan, akan memunculkan ilmu terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Dalam Al-Quran ada namanya tarhib. Hal-hal yang membuat kita cinta untuk tetap di atas kebaikan. Dan juga ada tarhib, ada pertakutan kalau kita keluar dari jalur Allah Subhanahu wa taala. Ada janji, ada juga ancaman. Dengan seorang hamba mengetahui akibat nanti perbuatannya, akibat daripada maksiatnya, akibat daripada ketaatannya berupa surga dan neraka, itu merupakan sebab besar yang membuat dia istiqomah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala. ومن أهم أسباب الاستقامة الدعاء فيدعو الإنسان ربه ويسأله الثبات. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقيل: يا رسول الله آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. رواه الترمذي عن أنس وصححه الألباني. Dan di antara sebab yang bisa membuat kita istiqomah, dan ini yang paling pentingnya kata Syekh, adalah kita berdoa. Keyakinan kuat, kita belajar ilmu agama, terus kita berdoa. Seorang harus selalu berdoa kepada Rabb-Nya, meminta kekokohan, keistiqomahan. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering sekali berdoa, ya muqallibal qulub, wahai yang maha membolak-balikkan hati, sabbit qalbi ala dinik, kokohkanlah, istiqomahkanlah hatiku di atas agamamu. Maka beliau dikatakan kepadanya, wahai Rasulullah, amanna bik, wahai Rasulullah, kami beriman kepadamu, wa bima ji'ta bih, dan kami juga beriman terhadap apa yang engkau bawa. Fahal takhafu alaina, apakah engkau mengkhawatirkan kami akan kesesatan yang tidak kokoh setelahnya? Kata Nabi, na'am, saya khawatir.
Sesungguhnya hati itu ada di antara dua jari Allah Subhanahu wa taala. Hati hamba berada di antara dua jari dari jari Allah Subhanahu wa taala. Allah membolak-balikannya kapan dia kehendaki. Diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Anas dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah. Wa min du'ai Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم. ومن الأدعية النبوية أيضا: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، فبدون هداية الله وعونه وتوفيقه لا يصل الإنسان إلى شيء ولا يقوى على شيء. Di antara doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, saya memohon kepadamu petunjuk, ketakwaan, rasa cukup dan kekayaan. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan juga termasuk doa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah saya untuk selalu mengingatmu, untuk selalu mensyukuri nikmatmu, dan untuk selalu memperbaiki ibadah kepadamu. Maka tanpa hidayah dari Allah, kata Syekh, dan tanpa bantuan dari Allah, tanpa taufik dari Allah, seorang itu tidak bisa sampai kepada sesuatu apapun. Tanpa ada kekuatan dari Allah, seorang itu tidak bisa kuat di atas perkara apapun. ومما يعين على الاستقامة أيضا اختيار الصحبة الصالحة. اختيار الصحبة الصالحة هذا يعين كثيرا في الاستقامة. الصحبة الصالحة الذين يذكرون الإنسان إذا نسي ويأمرونه بما يجب عليه وينكرون عليه إذا انحرف ويعينونه إذا كسل. Kemudian kata beliau, Masya Allah, hal yang bisa membuat kita istiqomah juga adalah kita memilih teman yang baik. Kita memilih pendamping yang bagus, yang solehah. Karena mereka akan mengingatkan kita kalau kita lupa. Mereka akan memerintahkan kepada kita hal-hal yang wajib kita lakukan. Dan akan mengingkari kita kalau kita salah. Dan akan membantu kita, menolong kita jika kita malas. Ini fungsi dari memilih teman duduk. Memilih teman bergaul. Dia bisa membantu kita juga di atas keistiqomahan dalam agama Allah Subhanahu wa taala. يقول الله عز وجل عن أهل الاستقامة: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. أي يقيض الله لهم الملائكة، يقيض الله لأهل الاستقامة الملائكة في أصعب الأحوال، تطمئنهم في الدنيا وأيضا تقوي فيهم الثقة بالله والتوكل عليه وحسن الظن به، لا حسن الظن الذي هو اغترار وأماني
إنما حسن الظن المبني على مجاهدة النفس والجد والاجتهاد في طاعة الله، فتنزل عليهم عند الموت وفي القبر وتتلقاهم يوم القيامة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang yang istiqomah. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabb kami adalah Allah, kemudian mereka istiqomah, para malaikat akan turun kepada mereka dan berkata, jangan takut dan jangan bersedih. Allah kuatkan mereka dengan malaikat. Allah kuatkan mereka dengan malaikat di keadaan yang paling sulit. Keadaan paling sulit. Malaikat yang membuat mereka tenang dalam kehidupan dunia. Juga malaikat yang menguatkan mereka supaya mereka percaya terhadap apa yang ada di sisi Allah. Mereka bertawakal kepada Allah. Mereka berbaik sangka kepada Allah. Bukan berbaik sangka dalam artian tertipu dan angan-angan kosong. Bukan. Di sini yang diinginkan berbaik sangka adalah berbaik sangka yang dibangun di atas mujahadatun nafs. Kesungguh-sungguhan dalam diri kita. Dan kesungguh-sungguhan dalam ketaatan kepada Allah. Maka malaikat akan turun kepada mereka ketika dia meninggal. Malaikat akan turun kepada mereka ketika dia di dalam kuburannya. Malaikat akan menemui mereka pada hari kiamat. Ucapannya adalah, jangan kalian takut dan jangan kalian bersedih. وعاقبة الاستقامة وثمرتها السعادة في الدنيا والآخرة. السعادة في الدنيا وفي الآخرة، فأهل الإيمان هم في نعيم في الدنيا ونعيم في البرزخ ونعيم في الآخرة. يقول ابن القيم رحمه الله في قوله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم. قال: نعيم في الدنيا بما يجعله الله في قلوبهم من السرور وقرة العين والفرح بالإسلام وبالإيمان وبالقرآن. قال رحمه الله: وفي البرزخ يفتح للمؤمن بابا إلى الجنة فيأتيه من روحها وطيبها ويصير عليه قبره روضة من رياض الجنة. قال: وفي الآخرة في جنات النعيم في نعيم مقيم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Kata beliau, intinya adalah buah manis daripada istiqomah adalah kita akan berbahagia dalam kehidupan dunia ini dan kehidupan akhirat. Orang yang beriman, mereka akan berada dalam kenikmatan kehidupan dunia. Kenikmatan dalam kehidupan alam barzakh, alam kubur. Kenikmatan dalam kehidupan nanti di akhirat. Berkata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah dalam firman Allah Subhanahu wa taala, innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya orang-orang baik itu berada dalam kenikmatan. Kata beliau, na'imun fid dunya. Mereka akan berada dalam kenikmatan dalam kehidupan dunia. Bima yaj'aluhu Allahu fi qulubihim minas surur. Kata Ibnul Qayyim, mereka orang beriman berada dalam kenikmatan, nikmat di dunia, yaitu dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala jadikan di dalam hati mereka berupa kebahagiaan. Kesejukan mata, kebahagiaan dengan Islam, bahagia dengan keimanannya, bahagia dengan Quran. Ini kebahagiaan di dunia. Kemudian orang yang beriman itu akan bahagia di alam barzakh. Dengan apa?
Katanya Allah Subhanahu wa taala membukakan untuk orang yang beriman di dalam kuburannya pintu ke surga. Pintu yang mengarah ke surga. Maka datang kepadanya baunya surga. Baiknya surga. Sehingga kuburannya menjadi taman dari taman-taman surga. Adapun kenikmatan yang akan dia dapatkan di akhirat, yaitu kenikmatan surga yang penuh dengan kenikmatan. Dia akan berada dalam kenikmatan yang selama-lamanya. Berada dalam kedudukan yang sebenarnya di sisi yang maha berkuasa lagi maha mampu. فنسأل الله الاستقامة ونسأله الثبات على دينه ونسأله أن يعصمنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين والحمد لله رب العالمين. Kemudian beliau tutup dengan doa. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita diberikan keistiqomahan. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita diberikan kekokohan di atas agamanya. Kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dijaga dari kesesatan, dari fitnah yang nampak ataupun yang tersembunyi. Juga belum memohon kepada Allah Subhanahu wa taala petunjuk, ketakwaan, rasa cukup dan kekayaan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala selalu melindungi kita dan menjaga kita untuk berada di atas jalan Allah Subhanahu wa taala, untuk berada di atas jalur keistiqomahan, dan kita memuji Allah Subhanahu wa taala. نكتفي بهذا القدر. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.